Kalian studi kasusnya kulkas satu pintu tidak membeku, kalian sudah diganti ini nih relay sama overload, tapi tidak membeku aja, itu berarti tandanya ada kebocoran. Jadi si freonnya kosong di dalam sirkulasi, dia habis ya. Jadi satu alternatifnya dia diganti ini ya, diganti apa namanya, diganti ini kondensor. Bentar ya. Nah, ini diganti kondensor ya, diganti kondensornya nih. Setelah ganti kondensor itu dia akan normal kembali dan masalah beres. Terima kasih, semoga bermanfaat dan